Bron i 30 mlynedd ers i'r claf ola' adael ysbyty'r meddwl yn Ninbych, mae cynllun i drawsnewid yr adeilad a'r safle gam mawr yn nes. Mae'r prosiect, sy'n werth dros gan miliwn o bunnoedd, yn addo creu dros 300 o gyfleoedd prentisiaeth a 70 o swyddi llawn amser yn y pen draw. Y bwriad hefyd, esgusodwch fi, yw codi tai ac unedau masnachol ar y safle. O Ddinbych, dyma Ruth Roberts. Ar un adeg, roedd safle hen ysbyty iechyd meddwl Dinbych yn rhan bwysig o dirlun y dre. Erbyn hyn, mae'r adeilad mewn cyflwr truenus. Ond heddiw, ar ôl cael eu cymeradwyo gan Fwrdd Uchelgais Economaidd Gogledd Cymru, mae'r cynlluniau i adfywio'r safle gam yn nes at eu gwireddu. Mae'n hen amser, um, mae'r lle yn llawn o hanes, uh, o mam, o nain a pawb yn gweithio yna, um, a dwi'n meddwl wan mae'r buddsoddiad yma mynd i gefnogi uh, y cwmni ddatblygu'r safle, hefyd rhoi cyfleon um, gwaith yn yr ardal, dwi'n meddwl mae'n hynod o bwysig, a yn y pen draw bydd o'n dod â tai sydd angen yn yr ardal hefyd. Mae'r prosiect yn rhan o raglen Twf Gogledd Cymru, sy'n rhoi cyfleoedd ac yn mynd i'r afael â heriau sy'n gysylltiedig â safleoedd datblygu ar draws y gogledd. Ar ran economi Dinbech, dwi'n meddwl bod o'n hwb enfawr i ddweud gwir, oherwydd mae'r ma stryd fawr yn Dinbech, yn Rhuthun, lle bynnag dyn ni'n mynd, yn stryglo. So, dyn ni angen mwy o bobl yn y, pen, yn y trefi ni i, i helpu'r economi yn y pen draw. Cafodd yr adeilad tu allan i dref Dinbych ei drawsnewid i fod yn ysbyty rhwng 1844 ac 1848 ar gyfer rheini oedd yn byw efo problemau iechyd meddwl. Yn 1860, cafodd y safle ei wneud yn fwy, ac erbyn 1956 roedd 'na le i dros 1,500 o gleifion. Gyda datblygiad cyffuriau mwy effeithiol a'r drefn o drin pobl yn y gymuned, cyhoeddodd yr hen Awdurdod Iechyd Clwyd ym 1987 bod y safle am gau. Mi adawodd y claf olaf yn 1995. Ers hynny, mae'r adeilad wedi bod yn wag, ac er gwaetha rhybuddion i bobl gadw draw o'r safle, bu sawl achos o dresbasu a fandaliaeth dros y blynyddoedd. Ers iddo gau, mae'r adeilad hwn wedi dirywio yn sylweddol, ac er gwaetha sawl cynllun adfywio, does dim un wedi dwyn ffrwyth hyd yma. Mae'r cynllun, gwerth 107 miliwn o bunnau i ailddatblygu'r safle 53 o erwe yma, yn cynnwys pethau fel adfer yr adeilad, adeiladu cartrefi a hefyd sefydlu mannau masnachol, gan gynnwys mannau gwyrdd. A'r gobaith yn y pendraw ydy y bydd y safle yn dod yn galon i'r gymuned unwaith eto. Ond cymysg oedd y farn ar strydoedd Dinbych. Fysa'n neis cael rhywbeth yna, fysa. Um, chydig o dai efo siopau a pethau wrach, ie. Mae'r rhywbeth yn ei cael ei ddigwydd efo'r adeilad de, ond tai, lle mae'r bobl yna'n mynd i ysgol? Gynnon nhw blant? Lle maen nhw'n mynd i GPs a dentists a phethau fel 'ny? Does na'm byd yn dre yma iddyn nhw, mae'n mynd llawn. Mae yna lot o uh, blant yn mynd i ddod yna, ysgolion, meddygfeydd, bob peth felly, sy'n gwneud hynny, grêt. Ond gwna nhw 'di'r cwestiwn. Swn i 'di hoffi 'sa 'di bod yn amgueddfa neu rhywbeth felly ynde, i ni gael gweld be oedd yn digwydd yna blynyddoedd a fu felly. Mae'r broses yn mynd yn ei blaen rwan er mwyn sicrhau'r caniatâd cynllunio sydd ei angen er mwyn i'r gwaith ddechrau i ddod ag ail fywyd i'r safle adnabyddus yma ar gyrion tref Dinbych.